Ja, da wären ma wieder beim Gerhard und seiner Shotgun. Erscht amal guts Neis an alle. Und falls eich was aufgfallen is, ihr sieht's mi jetzt von anderer Perspektive. Ich hab das a bissel umgeändert, weil's einfach mir besser gfallt. Wo waren wir eigentlich? Wir waren in irgendeinem Schienensystem, Alter, das is schon wieder so lang her. Da vorne sieh ich schon Aliens rumlaufen. Und wir müssen immer noch an die Oberfläche irgendwie. Da hör ich auch was. Grüß euch. Oh, hoppala. Okay, ja. Wir müssen vorbei mit dem Wagen. Aber die Schranke hat keinen Knopf. Das is, naja. Is da in die Kisten was drin? Ui! Da is nochmal so a Hampfl. So, das war's aber jetzt, oder? Nein. Da hinten is auch noch einer. Ah, noch einer! Hopp, du kriegst da so eine. Okay. Die muss ich doch erwischt haben. Ah, da is wieder Kamera-Action. Komm mal. Oh, da is ein Soldat. Ich hoff, den hab ich erwischt. Hallo, lass mich mal drüber. Ja, da war er. Boah, habt ihr das eben gesehen? Ha! Oh! Ich darf mich einfach net zu früh freuen. Das is nicht so gut. Was hab ich denn noch alles gekriegt? Das gute Gewehr. Das gute Gewehr. Wir haben jetzt da oben einen Schalter. Was hat jetzt das? Das Schranke is auf. Ja, und die führt mich wohin? Wissen wir noch nicht. Schauen wir mal. Oh, ist das schon wieder lang her. Kruzifix. Letztes Jahr. Oh, ey. Kann man ja eh nix machen. Kann man nix machen. Wo bin ich jetzt eigentlich rausgekommen? Das war das da. Okay. Ich denk einmal, da muss ich da durch, hä? Schaut, glaub ich, richtig aus. Ich kenn mich da nimmer aus, ey. Ich hass dieses Level. Abteil, Abschnitt, was weiß ich. Geht der mal schneller? Ah, ich find das kacke. Und ich hab schon wieder Angst, dass da wieder irgendein Raketenwerfer hinten herkommt. Warte mal, machen wir mal ruhiger. Warte, ich schick dir mal vor. Vielleicht. Sind jetzt, oh, scheiße, die Schiene is immer noch unter Strom. Vielleicht liegen jetzt da welche und denken sich, ah, wo kommt jetzt der her? Scheiße. Da is ein Geschützturm. Da is nix. Oh, fuck. Warte mal. Der Revolver. Da is mir. Ich hör was, ich hör was, ich hör was. Da is mir zu viel los. Ja, Geschützturm. Wie machen wir jetzt das? Kann man da Granaten hinterschmeißen? Es folgt Versuch Nummer 1. Schauen wir mal. Oh, oh, da sind mehrere. Da sind mehrere. Da hab ich einen gesehen. Was, der hat das ausgehalten! Der war doch sauber ins Gnack. Oh. Ja, die können anscheinend besser Granaten schmeißen als ich. Da kommt doch jetzt einer. Habt ihr doch. Da is er doch. Okay. Waren es das drei Stück? Hab ich alle? Nein, da is noch einer. Der humpelt ein bissel, aber mei. Oh. Ah, wie krieg ich jetzt den kaputt? Ich will eigentlich nicht so viel speichern. Kann ich da echt keine Granaten hinterschmeißen? Oder so Bomben. Ah ja. Das war ja dann quasi gut. Dann holen wir mal euer ganzes Klumpi. So, nachladen. Hallo? Kann ich nicht mehr haben? Okay. Dann machen wir mal ein Kischl auf. Oh, ich hock immer so steif dort. Übrigens, ich hab einen neuen Stuhl. Gott segne Weihnachten. Und die alt. Hallo, machen wir mal da auf. Dankeschön, dankeschön. Kann ich nicht rein? Da noch irgendwas drin? Nö. Was hab ich jetzt da eigentlich geschafft? Da is ja nix. Doch. A Höbi. Was hab ich jetzt gschafft? Schranke auf. Okay. Ja. Dann fahre mer weiter. Oh. Oh. Ah. Wart emol, halt, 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 langsam. Geh mol langsam do. Was is do alles? Oh Gott, will ich do nauf überhaupt? Ohoho! Halt emol. Scheiße! Ah! Okay, das war dämlich. Das war dämlich. Mir mache das besser. So, und runter. Okay, war aa wieder scheiße, aber ihr habts die Idee verstanne. Ihr habts die Idee verstanne. Ah! Druck! Druck! Na! Mir müssen's anderscht mache. Das müsse mer komplett anderscht mache. Mir fahre emol mit dem Kamerad do hoch. Genau. Do war nämlich schon der Erschte. Hallo. So. Ich denk emol, do gibt's en zwoite. Ah. Ich hab keine Ahnung. Ah ja, do is der Kischtenhaufe. Gut, mir haben Zeitzünder. Für was braucht mer die? Eigentlich für nix. Für nix und wieder nix. Do oben wird jetzt aa noch einer hocke, denk ich. Nö. Do geht gar nix mehr anscheinend. Hä? Aber der Wagen is doch noch unten. Jetzt kann das jetzt zwo Möglichkeiten sei. Erschtens, mir müssen auf dem Ding draufbleiben oder mir haben's kaputt gemacht. Mal schauen. Ah ja, mir haben's anscheinend net angeschalten gehabt. Gut. Sieh ich grad, bei mir is ziemlich dunkel drin. Scheiße. Muss ich mer mal e Lichtler kaufe. Muss ich mer mal e Lichtler kaufe. Ah, leck, krieg ich en Draufwurm. Sag mal jetzt. Do vorne is Blitz. Das tut doch bestimmt net gut, oder? Mir fahren einfach durch. Hoffen mer einfach, dass mir's. Oh! Ah, halt, halt, halt! Oh! Das war jetzt wieder nix halbs und nix ganz. Achtung, das kann uns, glaub ich, an Schädel haue. Oh, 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 oh. Das war jetzt aber e knappe Geschicht. Warum fahren genau do Kanister vorbei? Was habt's denn do drin? Naja. Is ja net so wichtig. Fahren mer weiter mit dem Olli. Aber jetzt muss das jetzt einmal schon vorbei sein, oder? Dieses verdammte Schienengefahr und Gedings. Wo is denn der? Oh. Und schnell. Und langsam. Oh, Schädel! Servus. Hey, das war jetzt gar net mal verkehrt, oder? Oh, do hinten steht schon wieder. Oh! Dieser Penner! Fahr mal langsamer. Der war do ums Eck, oder? Na, do war jetzt erscht das do. Gut, das schaffen mer so. Aber jetzt machen mer. Halt, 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 halt! Scheißen mer erscht mal den Ding kaputt. So! Ja. Der feiert wieder mit seinem. Ja, wie schaffen mer jetzt noch das? Ja, das is ja dumm. Ah, wie machen mer jetzt das? Mir können uns einfach mal ducke und durchfahren. Und schauen, was passiert. Alter. Also man kann sich ducken. Ah, man kann sich ducken. Gut zu wissen. Jetzt hab ich den Dreh raus. Gut, fahr mal du dein Stöfi weiter. Und ich duck mich einfach. Vielleicht erwischt er mich da net. Ja, mal schauen. Wuhu! Wuhu! Das schaut gut aus. Und jetzt erwischen mer nebenbei. Hallo? Hallo? Hey, das war gut! Warum net gleich so? Was haben wir jetzt da alles? Warum ist da alles lila und kaputt? Fahren wir nach links? Na, wir fahren mal gradaus. Okay, wir fahren grad wieder zurück. Hä? Ah ja, ich hab... Also ist das quasi so ein Kreiselpumpen. Der ist ja jetzt hie, der kann nix mehr machen, das ist gut. Dann muss ich wohl das Ding umscheißen. Kann ich mir vorstellen. Da, jetzt ist doch gradaus. Fahr bitte gradaus, fahr bitte gradaus. Ja, danke dir. Souverän. Halt, halt einmal schnell. Du sollst halten. Ich muss gucken. Gucken, was ist da. Ah, da gehen wir einfach runter. Wir werden schon keinen stören. Oder? Ach du Kacke. Wir schmeißen doch so e Sicherheitsgranaten runter. Warum ist da e Linie hiegange? Und ich hör Aliens. Da ist Schützenturm, Selbstschussanlage. Da steht ein Wissenschaftler. Wissenschaftler! Geht kaputt! Da wollt ich mich jetzt ein bissel erschrecken, ha? Du auch? Saukopf! So. Was hat es jetzt genau gebracht, der Abschnitt? Leben. Da steht auch nochmal so ein Teil. Da ist auch nochmal einer. Ja, gut. Okay. Anscheinend war das so richtig. Hallo, ich will gern wieder auf mein... Oh. Ah, die Steuerung. Wo? Da kann ich nicht durch. Warum kann ich da nicht durch? Hab ich einen Hebel vergessen? Ist da irgendwo ein Hebel? Leit, Höbi! Na? Muss ich da nüber? Oi, oi, oi. Granaten auf euer Gesicht. Ah, da ist doch einer. Oh, da ist schon wieder so ein Kack-Schützenturm. Und da geht schon wieder Laser hie. Ah! Granate! War das richtig? Das war richtig. Warum hat jetzt jeder ein Laser? Welchen Hack hab ich hier aktiviert? Jetzt ist wieder weg. Na doch nicht. Hä? Jetzt hab ich das Spiel kaputt gemacht anscheinend. Ja. Kann ich da was hören? Na? Hilfe holen? Auch nicht. Scheiße. Da sind auch wieder zwei so Hampferle. Und ich treff keinen. Hallo. Danke. So, du kriegst ein Dauerfeuer ins Kreuz. Oder ich scheiß mir selber e Granaten ins Gesicht. Naja. Hoffentlich ist da noch Leben drin. Was war jetzt das? Hallo? Hä? Nommal een schnell. Ah, da oben war a Sniper. Ja. Erwisch ich den? Ja, schau, da fleecht er dann nunner. Ha, habts das g'sehn? Tja, Leit, ich mach da en kurzen Stopp. Jetzt hammer schun widder fascht e Viertelstund. Un ich bin net direkt weiterkumme. Ja, ich woaß net. Ja, mir sehn uns in der Kaution-Tür, wo's dann Blast Danger gibt. Also, pfiat eich dabei.